Alejandro Jones ydw i, a dwi'n dod o Cwmhyfryd, y Wladfa. A da ni yn dod o teulu ffarmwr a cerddorol hefyd. Felly dyma be dwi'n neud adre, dwi'n ffarmio. A dwi wedi dod i Cymru, i cymryd rhan yn y Hergylch Daith Cymru. Dwi ddim yn teimlo yn dawel yn byth. Dwi eisiau gwneud bethau newydd bob amser a ia, fel ydw i adre a efo'r gwaith ac efo'r teulu a dyn ni'n teithio fel lots os da ni'n gallu a wneud tipyn o gweithgareddau yn llynnoedd ac yn canwyo a bysgoda ac cerdded. Fel arfer, dwi yn gweithio ar y ffarm a mae gen ni tir hentaid ni yn Emil Afon Fawr yn Cwmhyfryd. Ond cawson ni'r ffarm arall gen ochr mam hefyd rhyw 5 blynedd yn ôl, rhyw 100 km sydd dde. A mae gen dad rhyw ffermydd eraill a da ni'n llogi tir ar y baith, felly mae yna lots mawr o gwaith i wneud. Dwi erioed wedi wneud rhywbeth debyg. Dwi'n gweithio ar ben fy hunan rhan mwyaf, felly fod 8 diwrnod efo lots mawr o bobl yn wneud bethau fod dwi'n byth yn wneud, mae hwn yn gorfod wneud gwahaniaeth, siŵr. Dwi'n edrych ymlaen i weld mwy o Cymru. Dyma'r 4 waith dwi'n dod i Cymru. Ac dwi'n meddwl dwi'n mynd i weld blwyddyn yma rhan o'r wlad. Welis i erioed, a mewn ffordd wahanol hefyd. Ges i galwad gen Eryl Fôn yn mis Rhagfyr yn sôn am dod i canu mewn cyngerddau yn yr her Cylch Daith Cymru. Ac oedden ni'n dweud, Leonard a fi, ie, pendant, da ni'n mynd. Ac, wel, mae'r bethau wedi newid tipyn. Am fod oedd dim jyst dod i canu yn y cyngerddau. Oedd a dod i cymryd rhan yn y gweithgareddau trwy'r dydd, bob dydd, yn yr her. Da ni'n falch iawn i gymryd rhan mewn diwydiant mor neis ac sy'n mynd i help i'r bobl dechrau sôn am rhoi organau, beth mor pwysig yw i'r cymdeithas. Dwi'n credu os wrth wneud yr her yma ac yn mynd rownd Cymru ac yn sôn am y beth, am y rhoi organau a faint mor bwysig yw trafod am y beth. Dwi'n meddwl bydd yn gwneud lles mawr i'r cymdeithas a be dwi'n siŵr iawn, unwaith fod wyt ti'n rhoi y cyfle i'r bobl trafod yn y teuluoedd ar y bwrdd pan maen nhw'n cael swper neu cinio. Mae'n anodd i bobl yn deud na unwaith wyt ti'n meddwl am y beth. Dwi'n meddwl bydd newydd mawr yn y cymdeithas fel bydd lots o bobl yn rhoi organau.